Herkese selamlar arkadaşlar. Son 5 dakikası kaldı. Üstün hapishaneyi kazanacağız. Zaten kazandık bu arada. Savaş kayıtlarında toplam işgal süremiz zaten 2'yi geçti. Yine de tamamlayıp bitireceğiz. Bu videoda üstün hapishane sisteminin nasıl çalıştığını anlatacağım. Vali olduğumuzda neler yapacağız? Bütün detaylarıyla anlatmış olacağım. Şöyle açıkçası ben klandaki birkaç tane güçlü arkadaş var. Yani onlara da söyledim hani sizi vali yapayım diye ama istemediler. Sen ol dediler. Ben de madem olmuşken bütün komutlar açıkken bütün detaylarıyla hepsini anlatayım dedim. O açıdan iyi oldu. Arkadaşlar çok uğraşmak istemediler hani vali olup ödül dağıt bilmem şu bu falan gibi şeylerle. Şimdi son 3 dakikası var savaşın. Videonun sonuna da savaştan birkaç kesit koyacağım. Zaten sistemini biliyorsunuz üstün hapishanenin. Daha önce de anlattım. Hemen şöyle 3 dakikası var. Ufak bir özet daha geçeyim. Üstün hapishanede işte 4 tane taretimiz var. Merkezimiz var. Burayı 2 saat kontrol eden, sürekli kontrol edersen 2 saat zaten direkt olarak almış oluyorsun. Ama aralarda başkaları ele geçirirse en fazla kontrol eden kişi almış oluyor. İşte 4-5 klan ya da 3 klan kontrol etti. En çok sürede kontrol eden kazanmış oluyor. 4 saat sürüyor. Eğer tek bir klan en baştan itibaren tutarsa 2 saat sürekli işgal tamamlanınca bitmiş oluyor. Bizimki şu an 3 saate yakın sürdü. Şöyle de bir şey var. Burada zaten 4 saat sürdüğü için bir en baş kontrol ettik. Bir de şimdi sonrakinde 1 saat kontrol ettik. Zaten ikinci klandan başka da kontrol edecek kişi de yok. Süreyi aşabilecek kişi de yok. Yine de hani onlar 15 dakika etti. Biz şu sürekli işgalde 2 saati doldurmayı beklemeden toplam işgalimiz işte 2 saat 1 dakika olduğunda kaleyi bırakıp gitsek de zaten kazanmış olacaktık. Yine de puan için tabi tamamladık. Biliyorsunuz şöyle puan ödülleri sıralaması var. Tam bizim klanla dolu burası. Herkes güzel ödüller alacak. Şöyle sıralama ödülleri var. Mühürler. Bu şekilde taretlerde işte özelliklerini daha önce de anlatmıştım. İşte ölümcüllük, burada savunma takviyesi, burada saldırı, burada da SP takviyesi veriyor. Ne oluyor? Merkezi tutan klan kaybettiği taret başına hasar alıyor merkezde. O da bakın şöyle. Şu an mesela bir tane taret saldırıyor bize. Diğer üçü bizde. Hem o bonusları kaybetmiş oluyorsun. Hem de taretine saldırı geliyor. Dördünü de tutarsak minimuma indiririz. Dördünü de verirsek daha fazla bomba saldırısı alırız. Şimdi bak savaş biterken bir arkadaş şuraya ralli açıp sanırım aldı burayı. Ya zaten artık pek takip etmiyoruz. Son 1 dakika. Sorun değil. Şimdi mesela bombacılar daha fazla vuracak taretler merkezimizi. Son 1 dakika bittikten sonra sistemin detaylarını anlatacağım. Dediğim gibi arkadaşlara söyledim. Hani bizde Hippo ve 888 var. Gerçekten güçlüler ve iyi savaştılar. Hani onları yapmak istiyordum. Hani dediler ilk savaş bu. Sen ol. Hani sistemi biz de öğrenelim gibi. Ve vakit ayırmak da gerekiyor dediler. Hani ödül dağıtı vesaire onları da teklif etti. Arkadaşlar öyle istediği için bu turda ben olacağım. Pek açıkçası merakım yoktu buna ama video açısından güzel olmuş oldu. Son 15 saniye kaldı. Birkaç saldırı yapanlar oluyor. Zaten burada bayağı kalabalığız görüyorsunuz. Klanımız aktif bir klan. Sırada da 1. sıradayız hala. Evet şimdi üstün hapishaneyi tamamladık. Şöyle şuradan sıralama ödüllerini alıyoruz. Faz ödülleri, sıralama ödüllerini aldık. Daha sonra burada bakın Andromeda klanının kontrolünde yazıyor. Şöyle geldik. Üstünlük çarpışması dedik. Buradan şimdi
ne yapacağız? Üstün müdür atayacağız. Daha sonra da bu özellikleri işte ödül, vazife, karar gibi ya da şuradaki işte ceza, bunların hepsini tekrardan anlatacağım. Daha önce anlatmıştım aslında bunu. Ama şimdi bir kez daha sizlere anlatacağım hepsini detaylı şekilde. Dediğim gibi komutlar da bende olacağı için daha açıklayıcı. Evet, şuradan üstün hapishaneye tıkladık. Üstün ayrıcalıklar dedik. Buraya şimdi kazanan klanın lideri ben olduğum için kimin atanacağını ben seçiyorum. Bu atanan kişiye de işte şu ödüller geliyor. Bu bonuslar geliyor. Bir de şöyle görünümler. Yine bunlar da bonus sağlıyor zaten biliyorsunuz. Diğer aşağıdaki özellikleri de anlatacağım. Şöyle bir arkadaşlar duyuru geçiyorlar. Şuradan şimdi kendi klanımızdan seçeceğiz. Ben şöyle şey göstereyim. Rütbe olarak sıralıyor burası direkt zaten R5-4 diye. Yani seçmek istediğiniz kişiyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kendi klanınızdan olmak zorunda. Ödülleri bu arada başka klanlara da vazifeleri ve ödülleri verebiliyorsunuz. Şimdi şuradan üstün müdür olarak kendimizi atadık. Böyle bir duyuru geçiyor. Sunucuda otomatik olarak kendisi duyuru geçiriyor. Evet, duyuru geçti. Şuradan işte sunucu adı değiştirebiliyoruz. Şuradan bayrak değiştirebiliyoruz. Görüyorsunuz çeşitleri var. Şuradan bu ödülleri alalım. Şu takviyeye bakın. Şuradan kendimize şu görevleri de direkt olarak atayabiliyoruz. Zaten görüyorsunuz. Bunlar diğer kişilere de verilebilen görevler. Bunu veremiyoruz. Buradan direkt hani şöyle değiştir deyip o niteliklere kendimizi geçirebiliyoruz. Daha sonra işte görünümler geldi. Onları da şöyle şuradan hemen üstü müdür olduktan sonra gelen bildiri. Şurada yine işte bonusları gösteriyor. Görünümleri hemen etkinleştirelim. Bütün görünümleri katıyor zaten bize. Hani hem hapishane hem marş, isim tabelası ve avatar çerçevesi. Bunların hepsinde bonusları olması lazım diyebiliyorum. Şöyle bakacağız. Yanlışım mı var acaba? Bunlarda bonuslar var diye biliyordum ama bunlarda bonus yokmuş. Evet, yanlış bilgi vermeyelim. Bakın burada diğer şeyler veriyor. Bu sadece görünüm olarak kalıyor. Yani buradan bonus gelmiyor. Ama görünüm olarak bunu kullansak da diğer görünümlerin bonusu aktif olarak kalıyor. Şurada toplam bonustan bakabilirsiniz zaten. Yani bu görünümleri kullanmanın bir dezavantajı yok. Hiçbirinde ekstra bonus vermemiş. Sorun değil. Şöyle bir şey var. Profile tıkladığımızda bu şekilde üstün müdür yazıyor. Herkes bunu görüyor. İşte bonusları vesaire üstün müdür olduğumuzu. Şuradan tekrar üstün ayrıcalıklara girelim. Şuradan bir bayrak seçelim. Beğenelim bir bayrak bakalım. Şu Phoenix mi? Phoenix'i severiz. Bayrağımız olsun bu. Phoenix değilse de benziyor. Filamayı böyle yaptık. Sunucu 193'ün ismini de onu sonra değiştireceğim, ben aklımda bir şey var. Şuradan takdire geliyoruz. Bu ödüller yazıyor işte. Cesaret takdirini ilk olarak şu 888 arkadaşa vereceğim. Tamam. Tek bir tane zaten. Bunu buna verdik. Liyakat takdirlerini dağıtacağız şimdi. Bunu kimlere verecektik? Nes'e verecektik. Bunların bir listesini yapmıştım ama şimdi çıkıp bakmak istemiyorum. Hatırlamak istiyorum. Şurada
2, 3 KDS vereceğim. Şu arkadaşa vereceğim. Tamam, burası. 2, 3 bir de Trix'e verelim. 4, 5. Bunları da verdik. Daha sonra bronz 30 tane. Bu biraz uzun sürecek. Bunu hiç dağıtmayayım. Gördünüz zaten. Şurada bahşetme kayıtlarına da bütün sunucudaki herkes girip bakabiliyor. Kimlere ne verilmiş diye. Daha sonra şuradan karar var. Burada düzen puanları birikiyor arkadaşlar. Bu düzen puanlarını herkesin yaptığı günlük göreve göre birikiyor bu arada. Sunucudaki herkesin dahil olduğu şunun adı neydi? Bir düzen puanı. Şunu herkes yaptıkça buradaki puan artıyor. Sunucunun faydasına bir şey. Ona göre buradan geliyor. Belli süreleri var. Bunları kullanarak bu özellikleri kullanabiliyoruz. Özelliklere girip kendiniz de bakabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, asker basma etkinliği olur vesaire. O günlerde zaten vali etkinleştirir onları. Şu düzen puanını elmasa dönüştürme. Şunu yaptığımız zaman da herhalde bir tek kendimize geliyor diye düşünüyorum. Herkese mi geliyor bilmiyorum açıkçası ama şuradan bir çantadan bakayım. Buraya gelmedi, direkt çantaya düştü. Diğer arkadaşlara bir onu sormam gerekiyor. Bunu bastığımız zaman ama bu şekilde düzen puan tüketerek elmas veriyor. Çok bir şey değil zaten. 600, 800, 1000 yazıyor. Diğerleri iyileştirme. Burada ekstra olarak ne var? Bir müdürün bir saat boyunca diğerlerine saldırmasını engelliyor. Bir kişiyi rastgele taşıyıp 10 saat kalkan basıyor. Ya da bulmak istediğiniz birinin direkt konumunu bulabiliyorsunuz. Diğerlerinin hepsi hızlandırma. Daha sonra vazifelere geldik. Buraya işte yönetici atıyoruz. Şuradan başvuranları görüyorsunuz. Kabul ediyorsun, reddediyorsun. Otomatik onaylamayı seçebiliyorsun. Kendisi belli bir süre veriyor. Şuradan mesela atalım King Cobra'yı. İç işleri olan kişi, bakın şurada da yazıyor, diğer şu görevleri kontrol edebiliyor. Buradakileri ve cezaları da kontrol edebiliyor. Öyle bir ekstra özelliği oluyor. Daha sonra farklı bir şeyimiz var mı? Ona bakacağım. Takdiri gösterdik, kararı gösterdik. Vazifeler bu şekilde. Ve cezalar var. Buraya yani birini cezalandırabiliyorsunuz da. İstediğiniz sürede de bırakabiliyorsunuz. Bunların hepsini ayarlayacağız. Şimdi mesela iç işlerini atadım. Diğer arkadaşları onaylıyor. İşte burada bakın başvuru sıralamaları gözüküyor. Bunları biz direkt olarak değiştirebiliyoruz. Öncelik tanıyabiliyoruz. Buradaki arkadaşı işte çıkartıp yerine direkt başka birine atayabiliyoruz vesaire. Cezada da aynı şekil. Böyle özellikler. Bir isim değiştirme şeyi kaldı. Başka da sanırım yapmadığımız bir şey yok. Takdirleri az sonra dağıtacağım. Bu şekilde işte hapishane görünümü de burada gördüğünüz gibi. Şöyle biz bir merkezimize dönelim. Çok yakınlara çökmüyorum. Niye? Çok fazla arkadaşlara yer bırakıyorum. Sebebi de çok fazla katılmıyorum etkinliklere. Onlar katılsınlar. Dediğim gibi valiliği de normalde verecektim. Onlar istediği için bıraktım. Şöyle şunu dünyada paylaşalım, arkadaşlar da görsünler görüntüyü. Şurada eksik kalan yerler. Ha, bir de şöyle bir şey var. Diğerinde mesela şöyle kabul edip alta şeye atabiliyoruz. Rezervasyona ekleyebiliyoruz yani. İstersek de buradakini direkt çıkartıp hemen alttakini alabiliyoruz. 3-4 tane başvuru varsa bir yere, onları da sıralamada üste taşıyabiliyoruz istediğimiz kişileri. Bu şekilde oluyor. Ekstra olarak anlatabileceğim bir şey var mı? Onu düşünüyorum üstün hapishane ile ilgili. Sanırım ekstra bir şey kalmadı. Bu vazifelere vesaire hepsine bütün klanlar başvurabiliyor. Hani üstün
hapishaneyi kazanan klanın lideri valiyi kendi klanından belirliyor. Geri kalan takdirler, kararlar, vazifeler bütün sunucuyu etkiliyor. Herkes avantajlarını kullanabiliyor. Sorunlu insanları da dezavantajlı özellikleri verebiliyorsunuz, cezaları. Bu şekilde oluyor. Burada bizim kendi görünümümüz gözüküyor aşağıda da. Değiştirebiliyoruz onu da. Biliyorsunuz zaten. Şöyle bir de şu var, evet. İyi oldu. İdare beyanı giriyoruz. Bunu yazdığımız zaman bütün sunucuya, mesaj kutusuna bildirim gidiyor. Yani şu an yazalım. Herkesi tebrik ederim. Andromeda yazalım şöyle. Bakalım, şöyle bir hem yukarıdan bildiri geçiyor hem de normalde şu sistemden bir mesaj geliyor herkese. Ben kendim yayınladığım için gelmedi. Evet, bir onu unutmuştuk. Onu da paylaştık. Diğer savaşa kadar koruması bizde. Bize bağlı diğer şeyler. Şöyle 60 dakika süresi var bunun. Bu mesaj zaten dediğim gibi bildiri olarak geçiyor. Bildiriden sonra da buraya giren kişiler de bunu görebiliyor. Şöyle sunucu adını da değiştirdiğimizde yine aynı şekilde görebiliyorlar. Şimdi savaştan birkaç kesit koyacağım. Umarım detaylı bir şekilde anlatmışımdır. Bununla ilgili başka bir soru olacağını düşünmüyorum. Şurayı da mesela örnek veriyorum, şu bonuslar işte inşaat basmadan önce bunu alırsınız, basarsınız, zaten hemen bonus kullanmış olursunuz. Ya da biriktirdiğiniz asker basacaksınız. Buradan bu görevi alıp hemen diğer askeri hızlandırmalarla birlikte kullanıp daha avantajlı şekilde asker basabilirsiniz. Burada işte saldırı keşif kapasitesi var. Bunları da savaşırken ya da tutuklamada işte kuru kafa olan görevleri yaparken faydasını görürsünüz. Burada iyileştirme. Şu anda mesela sunucuda bir işte üstün savaş olduğu için iyileştirmeyi az sonra basabilirim. Bunu alanlar ekstra alır. Ama benim basacağım dediğim şey şuradaki karardan. Bakın şunu bastığımızda bütün sunucudaki herkes %60 iyileştirme hızı kazanacak gibi. Savaştan birkaç kesit koyacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur.